Binshɛɣu bɛ biɛhigu ni nyɛla binshɛ shɛli a ni ku tooi yihi a niŋgbuna ni a bi kpɛhiri ba. M ma yɛn niŋ jaaya a bi yi yɛli o gba mi yɛli yɛli. Man mi ni yɛna ni hal ka Naawuni ti kpabi o tiŋgbani, man ku saɣi zilisa. Domi nyini n-dɔɣi ma. N zuɣu ma mali suhudoo. Aba m mali suhudoo. Chɛ ka n deei n yi ti m-bahi. Sɔŋ ni yɛn pili shɛm ŋɔ, a yaa ku binkura niŋ di ni. Binkura be di ni. Ka so yɛn yaa naɣila a nyɛla ni kpahiri shɛli ni nyaɣisi pam. M ma ŋuna ku duɣi binchee kam. N shɛha nyɛla ti zaɣ viɛlli m-bala. A yi ku zaŋ bini nyaɣisi n-ti kuli man chɛ ka so bɛ n-dɔɣi ku yɛn ku yɛn yɛtɔɣa zaa. To ni naaya, ni naaya, ni naaya. N ni zo ni ku yɛli ni n ni bɔri shɛli yɛn niŋ li ŋɔ, shee di niŋ. M bɔrimi ni a saɣim bindiri shɛli bidibbil maa ni saɣim miliki mi. Maa mi ni tuma ŋɔ ŋuna tuun bihi n-nyɛ li. Maa mi ka tuma maa ŋuna man tuma m-pun nyɛ li. Di zuɣu a ni kul yɛli ma m bi bɔri binshɛɣu shɛli din yɛn ti ma haŋkali, a ni kul yɛli ma din ka ni ko n-niŋ li nini pɔbibu ni di bɔbu fara. Ni ku bɔri shɛm ka a yɛli ma. Ka n sabila ka a labisi ma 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 ŋɔ ka a labisiri tiri ma. Ka di bindirigu ŋɔ mali ko duɣu kam. Bɔɣili ku bɔbi la doli niŋ. Bɔɣili di Doli bala. Rama. What? Ŋuni? Rahman, karala bɔri ni a yi na a bi wumdi n noli. Ja kam ŋuna ka n yɛra zaŋ kpam bɛ bibata puuni. A bi mali Rahman, a bi mali. M bi yɛli yaa zuŋɔ ni o bindirigu. Yihi m bi yɛli a ka a diri bi boo. Abba Rahman, Abba Rahman. Ti ŋɔ maa maa so ka n nya ka yɛ yaa shiri o eh awa an an tili ka mala man wasi sib n ba kpaɣa tim bɛ kpaɣa tim ʒiɛm ka na ti ti yɛn bɛ na sa n bin yɛli la ka ti mo zaa ʒiɛm ka N ku pilinda ni o puuni ka bɔhi bukaati ni ŋun bi di shɛli o ku yɛrigi o ni o ma bia ata naɣi shinkaafa ŋmaai ti o ka ŋun ŋubi shinkaafa maa ka puuni yiɣisi zaɣisi lu di viɛm gbaai ma pam. Wareetu, a ni ʒiya ŋɔ a bi tam ʒiɛri ka a loori ni di ku di bɛ ku tam ʒiɛri ni bi duɣi ka a lu ʒiɛri maa ni ʒiɛri maa pala din ni bia ka nimmɔhi yɛltɔɣa yɛltɔɣa bɔŋɔ bi yɛla lala saha shɛli kam yɛn bɔri ni dundɔŋ ŋɔ duɣirimi dibata ŋmaai n duɣi shinkaafa ŋmaai ti Rahman ka o ŋubi ka o puuni biɛla O be duu. A yɛltɔɣa bi viɛla a ni ʒiya ŋɔ maa a yɛltɔɣa bi viɛla ni yɛla Oo yɛli bela sa ka a ni bɔhiri shɛm maa mani ni ŋma ʒiri bee Rahman ba ʒira. Buɣi niŋ o. Eh? Hali Rahman yi niŋ a ma o ma tuba ta binshɛɣu ŋun ni duɣi shinkaafa niŋ ti niŋ dini m ma ti o ka o ŋubili ka kpira. Ai man mi naan kpaɣili lala bela sa. Eh? Ya man mi naan kpaɣili lala amaa di di ti pooi. Di nyɛla din yɛn nyɛ. A mali yɛltɔɣa yuei yuei pam. Ka ku mali yɛltɔɣa yuei yuei. Tiɛha biɛri, saa tiɛha biɛri chɛmi ka chɛma kaman chaŋ daa. Ka a ku kpɛna ti Ni guli man daa. A bɛ kpɛna, n bɛ na. N bi kpɛna. Ka a kpɛni maa. N yɛn yirimi. Yo, a ku paɣa bala. Yo. Duu puuni nyɛla du pam ŋɔ maa n-kuli bala hali ka Naawuni biɛhi ŋɔ ti neei Abba Man ŋuni maa zaa ka niri yɛri ma ŋuni maa zaa ka niri yɛri ma ka lɛbi ŋuni maa zaa ka niri yi nya n-ŋuba ka yi ku je ni ti paagi ka n tabiri yiri maa n zuŋɔ a limdi puuni zuŋɔ a limdi ni domi niri yi bɔra ka bi nya ka nya a bia nyini ka o nya maa nyini ka o nya maa m be ka yuŋ zaa ma nimbili bi pɔbi a sa ku zaŋ shinkaafa shɛli na ti ti Rahman la yuŋ zaa n gbuna ŋɔ sala ŋɔ hali ka biɛɣu ŋɔ ti neegi a ba bɛ ka ba taa Nani bo ka tuma bo ka niŋa bo ka niŋa o taari nyaani dini o taari nyaani dini a ba bɛ ba taa ni kuya yaɣi nani ŋun zo o sa kuli di lala shinkaafa maa ka n kuna ka o mali o maŋ wolisira alimi ka biɛɣu ti neei sala gbuna ŋɔ maa ka o ku tilindi gilindi duu ŋɔ ni. Ai, wala tu a ka alaafee. Ka mi nyɛla suhu ka shɛli ka Rahman chɛri shɛm maa. Zaŋ ŋɔ ba maa yɛn niŋ o shɛm. Ba maa yɛn niŋ Rahman shɛm. A ti yɛri lala yɛltɔɣa. Di ka nambɔɣu. Rahman Naawuni bɔri shɛm bala. A puɣisira na ti nya o bahi o bi bahi. Man bila yɛli na duu ŋɔ ni ka chɛ a po ti naan ʒini na ʒili amaa n Duuma naan bɛni mi na Rahman. Rahman. Niŋ ma n-zansi ka ku niŋdi lala wula? Niŋ ma n-zansi, niŋ ma n-zansi wula ka doo nya a yɔɣu? Nyama. Nyini, Rahman. Ka lɔŋ lɔŋ bi yaɣi ni ku wum lan yɛtɔɣa ku wum lan noli dini m-bala kɔre a ni sa deei maa yaɣiri sa chaŋ. Rahman Rahman m bɔrimi ni n ku a m-mali n yuli tiŋgbɔŋ ŋɔ ni ti shɛli din sa neeri ŋɔ Rahman a ba yi sa bɔha ni boli n-niŋ a bee zaŋ kpa a doro ŋɔ polo n sa bɔri din yɛn yina a noli ni ka a yi naan ma dibata n-taali ka a yi naan ma dibata n-lab a doro maa lala ka n sa bɔra. Dama. Wula. Eh? Oi. Rahman. O yɛli maa bɔ Rahman man. Rahman. N bɔri ni yɛla yɔta bia maa ni yaagi o noo yɛli yɛltɔɣa shɛli maa o yi bi yiɣisi o ni doli shɛm maa mali a ni doli lala. Ami a ko n bɛ yili ŋɔ. Ŋuni to bindirigu maa? Yɛn ŋɔ yaa shinkaafa maa ŋuni tooli? Ehe. M bɔri ni yɛra a be naasam kuli a be dawuni n zuŋɔ yi bi yiɣisi ka dɔni mani Naawuni zuɣu n sɔɣi Rahman a bia zuɣu. Ni bani tɔɣisi shɛli m-bala di yɛli ka chihira shee pumpɔŋɔ ni nyɛli nyɛ shɛli ni nyɛli ŋɔ maa. Talibu kan tum n Duuma, ka samya ŋɔ tatabo ŋmani maa. Tuuni ŋɔ. Wula? Zaŋ gba pahi n-chaŋ taali. N bɔri ni ya hali di niŋmi ka zuŋɔ kam bee mani kani a bia ŋɔ so shɛriga bɛ niŋ yɛda n zaŋ shɛrigi ti o chɛlimi ka boli alaafee ti Rahman A yɛli pa shɛŋa din kuli yaa. Yɛlima Naawuni mi binshɛɣu yɛla. N bɔrimi yaa. A daa tooi. Nyini yɛn zo a ma nambɔɣu. Nyini yɛn zo a ma nambɔɣu. Man deeri yɛla tɔɣ shɛli ka ti na kuli ʒi du sunla Naawuni ka o nyɛ alaafee. Rahman yi dɔni. Din bi nyɛ ma. Din bi nyɛ ma. N-di wahala pam n-tuma n-surimi di ti ka di ba yoli. N-tuma n-surimi chemi n-noli ti ma dunia ŋɔ ni. Talibu ka n-tuma n-tuma ka samya ŋɔ tatabo ŋmani maa. Tuuni ŋɔ yi nyɛla n dini n Duuma nyin chɛ ka za nyɛ ma. Ninsali shɛhira yi ti kpalim ma Duuma nyin yɛlli. Zuŋɔ shɛhira kpalimla Duuma to dini nyɛ din ti ma yɛlli ŋɔ. Kpɛ ŋɔ maa ka a yi kpɛrila nti ŋmari ʒiri palo. nya kaman ŋuni n-nyɛ pupɔrili. N shee di zaa yirila kɔbili ni, to a gbubi viɛm maa. Ka naɣila ni be dundɔŋ ŋɔ ni tɛha yi nyɛli, Yi nyɛ tɛha nyɛli. N palimi binnamda zaaha Duuma sani. Di mi pa n tɛha m-bahi a, Waariatu, yu shɛli Waariatu a ni nabisi nabisi ti zaŋ pa ma ŋɔ. Ka naɣila ʒiɛm, naɣila yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni m birila zamba, m biri zamba din doli ma, m mi bi biri zamba yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ka yi nabisi yɛtɔɣ shɛli ti nabisi lala yɛtɔɣ biɛɣu zaŋ zaŋ ti ma ŋɔ, n-chɛ li ti Naawuni. N-chɛ a jɛli kpiɔŋlan na ti tabili ni yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ. Ma ti zaaha wahala bela yili ŋɔ. Yi ba ŋmaligi na je ŋmaligi shɛli maa yi ma gbubi a taali. Ma ne mi ni zuma yi kani sɔɣa bɛ zuɣu. Gbubi a taali, ma gbubi a taali. Gbubila waariya tu taali, gbubi a taali. A nimbili yɛn nyɛ yili maa pa ti pa Talibu kan tuma tuma ka samya ŋɔ tatabo ŋmani maa Tuuli ŋɔ yi nyɛla n dini n Duuma nyin chɛ ka zanya maa Ninsali shɛhira yi ti kpalim ma Duuma a nyɛ yɛlli Zuŋɔ shɛhira kpalim la Duuma to dini nyɛ din ti ma yɛlli ŋɔ. N zɔri Duuma Naawuni zuɣu, ti zahimsa ti yi kpi nti zani so sani biɛɣuni chiyaama. N zɔri Duuma Naawuni zuɣu, yɛli Naawuni zuɣu kaman di Rahman mani chɛ ka a duri. Rahman, yɛli yɛlimaŋli Rahman. A ku bɔrimi ni saha shɛli kam a ku bɔrimi ni saha shɛli kam a kanna nti yiri o bindirigu ŋɔ maa bɛ malila ka a bɔri ka lab o duu ŋɔ maa. To nyama, m bɔrimi ni m baŋ sa yaa eeh mari bela ti dundɔŋ ŋɔ ni ko n-nyɛ ŋun mini ka so bi mi. To pumpɔŋɔ saha pa paaya ni yɛtɔɣa maa di yi sambani ni. Saha pa paaya ni yɛtɔɣa maa di du tinduya. A biɛhigu. Ni kpɛri ŋɔ maa wahala ti kuli sabila ka kpɛ. N kpɛmi na ni dini ni yi so ni Duuma Naawuni zuɣu ni yu shɛli ni zaŋ ti ma dini n-nyɛ ma muɣisigu. Nyini pii yuli maa di zuɣu ka ti boli li tahi. Nyini nyini pii yuli maa a bi pii yuli maa di naan kuli yaa bɔbili. A bi pii yuli maa di naan kuli yaa bɔbili. A nini kuuya pam bɛ Rahman a nini kuuya. Rahman a ti n Duuma Naawuni yɛda ni mani chɛ ka a duri o ŋɔ. Bahimma ka n vuhi. Di ka a ninvuɣu. Ti zaŋ Naawuni chɛ ka n ti. Abba. Bɛ ti chɛ ka n. Abba. Ban be dibata. N taali ni nyini. Bahimma Naawuni kɔŋko zuɣu. N taali ni nyini. Bahimma Naawuni kɔŋko zuɣu. Ai! Ti dibata ka daa yuli mo zuɣu ka a niŋ ba Rahman shɛm maa. Wai! Ka daa bu mo zuɣu. Foli mo zuɣu foli diba la nyɛli ka a niŋdi Rahman shɛm maa. Wa! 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 Wai! Wa! Wai! Wai! A wummi ni bimbil shɛli ni mali maa n zaŋ ka di kpi o ni, n mi zaŋ ka di kpi a zuɣu maaya. Ni mali biɛli shɛli maa n zaŋ li ka di kpi o ni a suhu maaya. Wai! Amaa man nyin zuɣusuŋ zaa be dibata paɣila Rahman yiɣisi o doro ŋɔ ni. Rahman yi bi yiɣisi o doro ŋɔ ni, a ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Di nyɛ m ba, Duuma Naawuni chɛ ka m baŋ a nyɛla. Din dee nyɛ n tuma nyɛli, Duuma Naawuni chɛ ka m baŋ a nyɛla. A tuma nyɛli, di di paai a tuma nyɛli, a yuli naan ku yirina o noli ni biɛɣukam. A yuli naan ku yirina o noli ni biɛɣukam. Di ka tahili, n gba mi ni a bɔrila biɛhigu, dɔɣim bi bɔri ka di ku zaya. Ni ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ ma. N deei li zuŋɔ, n deei li biɛɣu. Maa maŋmaŋ mi ni ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ ma. A maŋmaŋ a mi ni ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ ma. N deei li ka chɛ ti a. Di wahala pam n tuma surami di ti ka di ba doli. Duma surami chemi noli ti ma dunia ŋɔ ni. Talibu ka n tuma n duma ka samli ŋɔ tatabo ŋmani ma. Tuuni ŋɔ yi nyɛla n dini n Duuma nyin chɛ ka za nyɛ ma. Ninsali shɛhira yi ti kpalim ma Duuma nyin yɛli. Zuŋɔ shɛhira kpalim la Duuma to dini nyɛ din ti ma yɛlli ŋɔ. N kamina ni n ti bɔhi ma ka a zo Naawuni ka yɛli ma Naawuni zuɣu. Ma, daa lan ti zɔri maa ni di zuɣu chaŋ na, nyini n-shiri so. Ka di shiri nyɛla nyini n-zo ma, m ma maa ni ti Ka ninkumsi saɣi ka o fiɛlim ti jɛri bariga. Yɛltɔɣa shɛli ka shɛhira la Duuma Naawuni mini shɛhira la ka chɛ ma Duuma Naawuni nyɛ ŋun yɛn chɛ ma. Bo ka n yɛn tum lala tuuma maa ni? Jɛlinsi n-nyɛ li zaŋ ti ma. A maŋmaŋ ni nyɛ bia hal ti paagi kamina zuɣu ti saɣi palli. A mi hal ni nyɛ shɛli ka n niŋ o ka o paai hal n ninsal kpee ni yɛl o yɛtɔɣa ka n ti o kɔba ni bɛ ti yɛri n ti o fitina o niŋgbuna ni. Chɛ ka yi niŋ ka chihibu nyɛla ka n tuma n-nyɛ li. Din ni chɛ ka yi niŋ ka chihibu nyɛla zuŋɔ daadam yi kɔha, zuŋɔ daadam o ka zahila ku niŋ ŋɔ pahila o niŋ din gari li. Di zuɣu ka n yɛn niŋ ka chihibu. Kpiɔŋlan na ti tam mana n zuɣusaa ka o nam du ka galisi. Na karigu naa na gɔrim gɔndili na gumbiri n-jindili. O ku o ka dumda ka ʒi ʒi shɛli ni ʒiɛm o ku o ni yɛn chihi noli. Yaha di yi nyɛ n tuma n-nyɛ li, n Duuma Naawuni chɛ ka a baŋ ni n tuma n-nyɛ li. Di mi ku lan pa n tuma n-nyɛ li ka n ni yɛli ni ka m ma maa, a ni lan nya li. Ka n yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ti waariya tum ni o bia ŋɔ. Naawuni ka bɛ zaŋ niŋ jɛma ka ʒi ʒi shɛli ni ʒiya. N Duuma Naawuni chɛ ka di shiri nyɛla a ni kari kari shɛli ŋɔ maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. M ka di pa yɛlimaŋli. Naawuni zuɣu man ku tooi lan yɛli bahi maŋ. Man yɛri bahiri m maŋ pam. Yɛli bahi a maŋ zuɣu ni biɛhigu ni dali Nihad. M paɣi n suhu ka ti n Duuma Naawuni yɛda. Di nyɛ tuma n-nyɛ li. N Duuma Naawuni ŋun chɛ ka sokam nya. Di mi pa tuma n-nyɛ li ka di nyɛla bɛ kul bɔrila yu saɣiŋgu so n-niŋ li bahi maa. Domin m mi ka Rahman, Rahman bi diɛm ma, ka Rahman ti kul booni n yuli, M ma dibata, m ma dibata, m ma dibata. N Duuma Naawuni viindila ŋuni ni ni ku mali yɛtɔɣ shɛli din yɛn yɛli m bala ka di zuɣu. N-chɛ yɛli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma, di nyɛ ninsali n-tum tuma ŋɔ m-pa ma, nyin yi mo zali ka sokam zaa nya. N-di wahala pam n Duuma, n suurimi di chɛ ka di ba yoli. N Duuma suurimi chɛ mi n noli ti ma dunia ŋɔ ni. N di wahala pam n Duuma n suurimi di chɛ ka di ba yoli. N Duuma suurimi chɛ mi n noli ti ma dunia ŋɔ ni. Talibu ka n tum n Duuma. Ka samya ŋɔ tatabo ŋmani maa. Tuuni ŋɔ yi nyɛla n dini n Duuma nyin chɛ ka zaa nya maa. Ninsali shɛhira yi ti kpalim ma Duuma a nyɛ yɛlli. Zuŋɔ shɛhira kpalimla Duuma to dini nyɛ din ti ma yɛlli ŋɔ. M ma bia maa ti alaafee ka ti kpe a maa ni. A mi ka ya ŋɔ m mini amiliya n-gɔra. N gɔri yuŋ ni wuntaŋ ni n-timdi dira ka saɣa ni tahima ka di ka ti. Dunianim zaa gbibimi ni eei Rahmaanu doro maa ni a nuu bɛri ni nyini n-sɔŋ o lala sɔŋli maa. Ka ti di kana ni ti ti suh a ni a zom Naawuni ka chɛ ka bia maa yiɣisi Naawuni zuɣu. A bi nya ni zaŋ a mini Naawuni zuɣu tuuli taba. Kai gaʒia kai Naawuni zuɣu a niŋsim chɛmi ka ni tɔɣi o kansa n-zaŋ kana a gaaʒi shɛli a ni dira. Ka a ʒe shɛli a ni ŋuna n-nyɛ n suhu. Ti kamina ni ti ti yɛl o, ti lan suh o, ti yɛn yɛl o mi, A nya Rahman ni do do shɛli maa? M ma dibata, ka a yi bi chɛ ka Rahman yiɣisi, a yi bi chɛ ka o yiɣisi ni ŋuhi ni a gala ŋubili ni bɛ ni sɔɣi Rahman zuŋɔ, Naawuni zuɣu biɛɣu ni zuŋ sɔɣi a gba. Din kul nyɛ shɛm, n daa ʒiɛm a kana ti zaya bali ni ka ti yɛn su n su o mi n-nyɛ o. Ai, maya yɛm pa shɛli ti yi zaŋ bali ma kpɛri. Ai, wula bali ma, ŋɔrim ka bali ma, ŋɔ malila bali maa eh, chairman. Ah. Ni na zo nyɛ waara. Nyama m mabiba ata a nya ti ni kpɛra kpɛri shɛli ŋɔ maa yaa n kpɛmina zuŋɔ ni a ti baŋ ni chaman shɛli bɛ ni booni ma ŋɔ maa di pala kamani bɛ di nyama la piriga paai booni ma chaman maa n yuli m-bala domi Dagbaŋ bi yɛri bɛ yɛltɔɣa shɛli a yi yɛri niri yɛltɔɣili n-ti yaɣi o wumda. Wumda mi bela wumdi mi. Ehe, domi a kana ti lihi yaa, saɣisi saɣisi yi ti paai dikpuni yaa, pumpɔŋ ku nyɛli to taba. M bɔrimi ni n chɛ ka a baŋ ni Rahman o bi yiɣisi ka kalim doro maa ni. A ma ka so n-yɛn yɛra. Naawuni zuɣu ti yi ti labina kpe, ti yɛn piripirami n-sɔŋ dundɔŋ ŋɔ ni. Ka bɛ yɛn sɔɣ a ka nyɛ ŋuna mani ninsal gaŋ nya ka a mali gbali bɔbigu. Domi ti yɛn pirigami n-zaŋ a yaɣa yiŋga chaŋ ti lab kpe ha, ka zaŋ zaɣ yiŋga nti lab kpe ha sa, ka yaɣili ŋ-ŋɔhi niŋ sɔɣ ka yaɣili ŋ-ŋɔhi niŋ sɔɣ. Chairman! N chami ka a baŋ ni chairman tali ŋɔ a yuli n-shiri bala. Chairman, yɛltɔɣa maa kuli nyɛ kasi. Man dina suhu o ni. Di zuɣu a ni kuli yɛli Ŋuni ka suhu bi shɛm, di zaa zuɣu tam. ka suhu bi nyɛli. Ŋun dee bi niŋ nimmohi n-chɛ ka o yiɣisi ti ti labina, o ni baŋ ni nimmohi Din n-paai beni m-bala, ti ti labina. chamiya. Ka taali n-chɛ yɛlli kam ti Naawuni. N sabigi o yiko di zuɣu Naawuni ni bɔri ma shɛm ŋɔ n dima naan mi o ni zali ma luɣ shɛli. N chɛ yɛlli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma, di nyɛ ninsal n-tum tuma ŋɔ m-pa ma, nyin yi mo zali ka sokam zaa nya o. N di wahala pam n Duuma, n suhirimi di. Ka suhu ka bahi. Ka pirigi ma bandi ŋɔ yɛtɔɣa du shɛli bɛ ni zaŋ ti ma maa dama mana ni be hali ka piri shɛli a di mi nyɛ hali ka ku zali tum ninkuunsi shɛli bɛ bi yɛri ni n-ti so doro ka ŋun yɛn yi ka di ni pahila nyɛ dama a mi hali ni be shɛli. Pirigim ma lala bandi maa ni bi mi di yɛla ka n tuma n-nyɛ li m mi bi ku saha ni n tumla di tuma. Yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ma ŋɔ maa, a ni ka ku deegi a yɛltɔɣa. A nini bi ku paai puli zaŋ yɛltɔɣa shɛli, bia maa mi ku yaagi o noli, ŋun yuli n-yirina o noli ni. A ko m-be yili ŋɔ? A ko m-be yili ŋɔ? N ni yihi ma bandi maa nyini ku bahi ma bandi nyin mi a ni shɛm n ku yaai ma bandi maa ni ka mani yɛn yihi a n ti yɛda n ti yɛda bozuɣu ka n ku ti yɛda bozuɣu ka n ku ti yɛda n ŋɔ bia maa nyɛrami ka booni a yuli maa o bi nyɛla o na ku booni a yuli a ku nyɛ paɣa bɛ yili paɣaba ala bɛ yili ŋɔ paɣa ŋun yuli ka o boli ka taali o boli o yuli ŋuna amaa n ka ni yɛn chihi shɛm na ka mali dama barina ʒini doya ka boli niri yuli ka o mali chihibu yaha n lee yɛrimi ni yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni biri zamba man chirigi m biɛri ni bi biri zamba yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni man Naawuni nyɛla ŋun yɛn pirigi ma lala bandi maa ninsal pun kawaya niŋ o ninsal tuui binshɛɣu pahila Naawuni Yi lee dihila tabili n-chɛ yɛlli kam ti Naawuni. Ni mali yɛtɔɣ shɛli ni yɛliba, yi lee yɛli yɛtɔɣ shɛli n-chɛ ti Naawuni. N Duuma Naawuni, a shɛhira la yi kpalim Naawuni. Ti na balli kam a yɛn dila ni dama Naawuni ku piri n di zuɣu shee ni o ti yɛli ni ka nyini. A yɛtɔɣa shɛli a yɛli ŋɔ zaa ku chaɣ ma gariga paɣili shee bia maa nyɛla alaafee. Mare tu, to ka ka sar kuwa. kula so. Honorable. Yɛn yɛn kula so. Ɔre. Nka. Maa ko mini bɛ sigi so. Ko ka bɛ yɛn bɛ na sa. An yɛn ni su su. Rahman ŋun dee bi si. Eh? Ka yi kpalim o doro ŋɔ maa. Yɛn gbaala ni gila gila gila. Eh? Kaman bɛ chɛ ka kɔɣili di sala. Naɣila Rahman yiɣisimi ka o zuɣu suŋ zaa. Naɣila Rahman yiɣisi o doro maa ni o kpalim ni. Wala tu. Eh. Yɛtɔɣ biɛɣu zaa ka a yɛn tum maa. Zom yi dini. N dana sa. Man ni yɛn ni niŋ muhi o gilagila maa, yɛtɔɣ biɛɣu m-bala. Amaa ŋun ni ti dahi Rahman doro ka o do duu la, ka zaɣ biɛɣu m-bala. Ya ka yɛtɔɣ biɛɣu m-bala. Amaa nyini ni yɛn tum shɛli ŋɔ maa, zaɣ biɛɣu zaa m-bala. O gba ni tum shɛli maa, zaɣ biɛɣu m-bala. O gba ni tum shɛli maa, zaɣ biɛɣu m-bala. Amaa n dee kul yɛrimi o ni be na sani. Ti yuli ŋɔ ti zuɣusuŋ zaa ka Rahman bi kpi, ka o yiɣisi ni o daalaafee, a ti zaa mali suhudoo. Amaa m pomi ka bi labisi Rahman yi kpalim o dɔro ŋɔ ni ka n ni pun yɛli maa, n yɛn zaŋla sua ŋɔ n-kuli chɛrisi m bɛ ka gila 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 ka chinchaŋga ka n yɛn sala. Mani nyɛla ŋun ni niŋ o lala maa mi man waari ya zuɣu. Di zuɣu m bɔri ni n daŋ yɛla ka a baŋ ka ti paai saani ka nya a mi shɛli yɛla. Ni yɛla maa chɛ lu o. Yɛtɔɣ biɛɣu ka a yɛn tum maa, waari ya zuɣu. Yɛtɔɣ biɛɣu ka a yɛn tum maa, a ni zo n-yi dini ka a zo n-yi dini. O yɛla mi. A di bi nyami naɣila ni bɔri shɛli n-niŋ. Yimna. Mabibata. Mabibata. Ina zaŋla saɣisigu tara. Mabibata. Yan daa zaŋla saɣisigu tara. Ka a bi wum ka di pala shɛli zuŋɔ dali maa zuɣu n daa yɛla ti yi niŋ ka Rahman ku ŋɔ nyɛvili ti suɣ a bia zuɣu Di chani nyaaŋa. Zuŋɔ ni Ka chani nyaaŋa mali zani. Rahman o ku ŋɔ nyɛvili zuɣu a nyɛ din kana ka ni shɛli ŋɔ maa zuŋɔ a gba yɛn kɔŋ la a nyɛvili tiɛ kom tiɛ kom nyɛma kumyo daringa kumyo Bini din be saa zuɣu ni din be tiŋa di ku paai suhupiɛlli zuɣu to nyin boli binshɛɣu shɛli a ni bɔra din ku yɛn paligi nyin ŋun ʒiya ŋɔ suhupiɛlli ka bia maa nyɛ suhudoo. Domin a ni zaŋ hali shɛli yuui n-ta kpalibu maa, di bi ŋmani ka nini dɔɣi ba. Binshɛɣu n-kani dunia yaaŋa zuɣu n-lan yɛn paligi n suhu nti paai ni n nya suhupiɛlli a nini doo zuɣu. A mi paɣa nya ka nyɛ a yidana ka a ŋma ʒiri ni a yuma ka a nyɛvili bo lee tali ka a ti ti ku tima na ti vaana ka di pa nyɛ di puuni di zuɣu a yi bi kpuɣi puli a ku lan wum nyaɣisim a yi bi dɔɣi bia m-pa ti paɣa ya zuɣu a ku lan wum nyaɣisim. Dama Naawuni a tomiya ti ma zaɣ yino, dama Naawuni n-suhir a ni a paɣi ma shɛli din ko n-nyɛ binshɛɣu din ni tooi ba ma shili yili ŋɔ ka yi daa bi kari ma. N je n bi bala n jela ma yɛli n bori o bet o jema o jema because o ni bori o naan dɔ pa. N tuuli paɣa ŋɔ maa ka n daa pun kpuɣi chirim, to di n-nyɛ n tab ni yɛn kpahi nina pali lihi ma ka lama ŋɔ maa. Zaŋmi Naawuni nam ti o. O je drums. Hey yini maa. M bi niŋ yɛda lala yuli maa ŋɔ n-jɛli. Paɣasara ata. Paɣasara gbaɣila ata. A yɛn bɔ chocolate maa mɔ medium maa mi dark color one. Color one. An chimpa. Wɛntiri. Kum daa laama nim ba. Kum bɔɣati ka bi kpahi. Bɔkati ka nyɛ bɔkati bɛ. Kusuri bɔɣati. Bɛ mali tahili liifi maa nyɛli. Bɛ mali sɔɣiri kuliga. Naawuni zaligu di ka bɔhisi o yi tum o nam tuma naai, o ni ti shɛb pina ka bɛ paɣi la, o ni lahi pahi ba ban niŋ gutulinsi ni o pini sani niŋ ashaara, din chɛ ka a bi mi kom ni niŋ shɛm kpe kubɛ puuni, lala ka sali ku baŋ wun soya. Nyin doo ka a ku saɣi doo n-dɔɣi bihi, ka bihi maa mini paɣiba maa ti bi zani ti nyin ni bɔri shɛm, ka m biɛri ku lihiri ba. Nyɛ bɛ ka kiliyon palli. Nyɛ bɛ ka kiliyon. O biɛɣuni bɛ ka buum ka bɛ bɔbi jili. Na kɔŋ gara ni la saawa. Ɛnna go mic ma. So let them chop the mic and give it to me make I chop the mic. So lib tiɛbira la nim chɛ ni nyɛ ŋmahara a wɔbiri su kpaka a ʒiɛra. Nyin ni mali naba ka piiri a suhuyubu namdanim la, to chɛli ka teei gbarigu yɛla. Ibu nyɛ Naawuni pini yuli ʒiɛm, domin Naawuni larigu la bidibisi, ka bɛ lee nyɛ paɣ dabba. Ni ka o dii kpuɣi bɛ mini bɛ manim zaa dimli, ban mali ti ba wummi yɛlli ŋɔ. A yi lihi li ni di bi viɛli zuŋɔ, ka di yi sa viɛla, a ni lahi yɛli ka ti wum. Yi ba pirila yi zuɣu n-je suya niŋ ti. O mi niŋsim maa mi chɛ ka yi nini tu o. A ba yi kul nyɛ salinsaa, a ba yo o. A shiri ku zaŋ li ka zambali paɣa n-nyɛ kuyili ŋɔ maa, o nyɛ paɣa bili. M ba ya yaa tɔɣisi ti Duuma la Naawuni ni bɔri shɛm. Ya ka a naan ku ʒiya ka ku zaŋ ti so yɛtɔɣ biɛɣu na nti pii mala shɛɣu ŋɔ. Ɛɛh man ŋɔ a yi ka taali, ka n na suhu m-bi gbaai a. Ka dam ka ti nyuri bee shifara. Ka a bi yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli shiri nya. M pɔri maa maa maŋa, n ŋɔya, ini regime garimbahu, tinim biɛhim na kpara. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Ibu Paɣasara 3 and 4. Hali n daa mi bɛ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-chana namda bɛ bɔri ni bɛ je a namda ŋɔ ka di ka n naba ni. Naa man ku taba sɔŋ ma lala hali ka a paai paai shɛli m-paai ma maa. Napaɣa, n lihi o wuhi ma ni tiŋ naa malila kɔrisi ni o nya paɣa pahi. Ʒiri nahindi yɛlimaŋli ku n-nyaŋ li, tɔ nyama ni o diri kariwana n-nyuri kom ka vaani kuɣu.